Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tokunftskoort. So, bi de BGA bün ik fertig, de heff ik opfüllt. Un för de Swiene un de Schape heff ik mi eerstmal för twee Daag en Radlader leent. För twee Daag, un ik nehm an, dat ik mi de in twee Daag, dat ik mi de leisten kann hier. So. Wo mutt denn hier de Silage rin? Dat mutt doch glatt mal kieken hier. Hey, de eerste is dat hier. In den eersten. In den eersten. Oh, dor mutt ik ok vörsichtig ween. Ah, nein. Ah! Nee, also ik glööv, dor mutt ik doch eerst mal mit den Wagen hier rinfohren, wa? Dat düürt ja veel to lange. Aver ik weet ok nich. Mutt ik glatt mal kieken, woveel geiht hier denn överhaupt in? 6400, mutt ik 10 mal, 10 Kübel. Na ja, dat seht wi denn ja foorts. Mal kieken, woveel dat denn is, wenn wi fertig sünd. Kunn de ja woll even anwiesen, sag mal. Kiek dor an vör, zeigt de mi denn an, woveel dor in is? Nee. Will ik denn ok gor nich weten. Denn heff ik nämlich hier eenmal dat Wark fertig, wenn ik mi Schaap koop, weet. Oder schull ik mi al Schaap kopen? Ik weet ok nich. Ik wull mi lever eerst Melkveh holen, wiel dor gifft ja en beten mehr för, ne? Woveel heff ik dor denn nu in? Dat interesseert mi nu. Woveel heff ik dor nu in? 63 % heff ik dor nu in. Also, dat geiht denn noch. Dat kann man doch woll mit. Oh. Dor kann man mit leven. Ups. Hey. So, vörhen weer 63. Ik will ja nu even verglieken, woveel Prozent een so'n Kübel vull is. 63, 76. 13 %? 13 %, aha. Denn gah ik dor mal van ut, dat nu noch twee Kübel dor in gaht un dat de denn vull is. So. Een Kübel noch. Segg ik nu mal so. So. Oh, of dat nu de letzte is. Will wi mal kieken. De mutt ik nu ja foort irgendwann anwiesen, dat keen Platz mehr is. Ja, doch noch nich. So, dat mutt jetzt aver de letzte Kübel ween denn. Oh. Woveel is dor denn in de Motor? Allmählich. De is op 100 %. Un ik kann all wieder kippen, oder wat? Dat will ik doch jetzt weten. Dat will ik doch nu weten. Oder dat was de Zufall, dat de jüst bi 100 % stahn bleven is. Aver dat glööv ik ja bold nich, ne? Dat kann ik mi ja bold nich denken. Aver mal utproberen, wat passeert. Jo, du kannst all wieder kippen. De fraagt di gor nich na. Jo, tatsächlich, dor mööt wi denn hier oppassen. Oh. Nimmt de Gras? Entschuldigung, dat wull ik nich. So. Dat sünd 12 %. Denn mutt man ja glatt mittellen hier, wa? Ups. 25. Siet, inkieken is ok slecht hier, ne? So. Dat sünd denn 50. Ah, dor mutt ik mi ja wat infallen laten. Dat gefallt mi ja gor nich hier. Ja, un wenn ji jo nu fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes, oder wat is dor denn? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort speel. Bit denn, winke.